Okay, morning, morning, uwari we wese ahereye, mwaramutse neza, nizere ko mumeze neza. Okay, indi update yari ni iyihe? Update ya OpenX, update ya OpenX nyuma y'igihe kirekire turindiriye, bazi ko twayicukuye umwaka wose, tuba tuzi ko yagiye ku isoko mu mezi 3 aheze, ariko bakaguma badutegeza imbere. Uno munsi rero update, big update kuri OpenX. Murabona ko ku munsi w'ejo, itariki 15 z'ukwa 10 saa 10 UTC, trading ya OpenX izoba itanguye ku munsi w'ejo kuwa gatanu, ni ukuvuga saa 10 zuzuye UTC mu Burundi no mu Rwanda, ucongera ko amasaha 2, ni ukuvuga azoba ari 6h z'umugoroba, niho trading ya OpenX izoba itanguye kuri ino exchange ya MEXC. Ivyo ni ikintu ca mbere usabwa kugira ushobore kuzodandaza OpenX zawe, ariko atari zose, urumva ko ari ibice bikeyi, ibice sinibuka neza, kamwe 30% bazobanza kuguha z'izo wacukuye, ucura izo ufise. Okay, iri ni itangazo rya MEXC exchange, ari nayo izotangwa gucururizwaho OpenX. Aya rero ni inkuru iyo atari ya makuru bamaze iminsi batangaza ngo za Bitget, za Bybit, za Binance ngo izo listinga OpenX. Oya, urabona ko na OpenX ubwayo yabivuze ko aya masaha OX zanyu zizoba zigiye ku isoko. Okay, urasabwa kuba ufise ino exchange ya MEXC, muyikura ngaha kuri Play Store, muje ngaho muronderera kuri recherche, wandikemo iri jambo MEXC uku, hanyuma urondeze, ndibaza mwayibonye. Iyi MEXC, hanyuma muhite musonda kuri install, hanyuma mukoremo konte, muce mubwirwa ko mugira verified ko bishobokera, muce muhita muyiverifiya, nuko ico nico musabwa. Ndabibutsa kandi hari projet nziza iriko irabica bigacika, ya projet nziza ya iyi yatanzwe na Aishi, iyi bita Dr X, ndabashiramo link muri comment, hamwe n'iyi ya Easy Coin, iyi nayo nyine ni mining nziza, muzikore, ndabashiramo link, eka ndabashiramo na link ya group ya WhatsApp na channel, muze murakurikirana n'ibindi byinshi kugira ngo mubandanye muba ku gihe. Ndabibutsa gukora subscribe kuri ino channel, like na share. No gufyonda kuri karya kazogera kugira ngo ntimuze muracikwa n'amakuru aza aracako. Burya ahanini ni amakuru. Nuko Uhoraho abarinde. Ciao ciao. Mukore subscribe, like, share, mufyonda no kunzogera kugira mubandanye kubana natwe.